Ya, selamat betemu baru peninga. Nyadi aku ngajih kita sama-sama gerai, sama-sama lantang, sama-sama rindu duduk ba ruai aku dia ninga ke cherita reka penatai ke aku. Ya, nyadi endang baka selama munyi ke aku pesan ngagai kita madah ngagai kita ngelama tu. Aku seagi agi bisi hari bisi maya, bisi peluang aku tetap becherita tu. Enda bechiping tu nyadi ba Panggau Pengingat pan dua iti sehari tu tadi. Kemari tiga asai aku ba Panggau Pengingat. Nyadi ba Dian Linang Channel tu pan dua iti dikenataika aku. Iya nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 nyin kemari kitai sama bela udah ninga cherita garai tu deleka ka aku naka garai udah ngemai bala sida serumah iya pulai ari rumah Belabong. Laban pemulai sida ke ngayau tadi niki ba rumah Belabong laban meda tambai ulit. Bisi ba tebing ai rumah Belabong nyadi sida enggai enda nemu rita sapa ke mati dia nama ke pemati iya. Pia deh ko runding tudah garai tu tadi. Nyadi taja pia sida niki enda lama udah sida nemu berita anak mit nya mati kira mati teterap mati labuh meh nya. Dia megarai tu tadi. Lalu ngemai bala iya pulai berumban ngagai rumah sida iya empu. Laban berita ke didinga tauka ditusi tauka dipadah ke orang ngagai sida garai lebuh maya ke ngetu ba rumah Belabong dia tak enda ngenyamaika ati iya. Laban bisi sida besebut ipal iya. Iya ke dasuh iya nyaga menyadi enggau apai iya ke tinggal dia kenu ku cherita nyau bisi kena sumpit orang. Sumpit munsuh nya. Tang meh munsuh nya enda temu nyau udah ngerari kediri lebuh maya bayang ke nyau udah gerai nyau udah nadai kira nadai luput agi. Luput aja deh iya enta mabuk kini disumpit orang ngena ipuh nasib amat. Bini rami nemu petua nya ngena tai manok lindung ne. Nyo nama deh pulai meh sida iya. Nyadi kenu ku cherita datai da rumah sida iya lalu manyung. Garai tu enda manyung laban agi tusah ati iya enggai enda nemu sapa orang ke nyumpit ipal iya nya. Dikira iya enti ulih ukai ipal iya aja menyadi iya apai iya nya sigi udah nelaba orang. Pia deh ko iya nya kebuah enggai Enggai ngalau-ngalau te nya enti nya temu nya garai tu amat beli amat garai tu. Enti nitih ke iya enti iya orang ke rengkal ati orang ke mangah lama saging nya udah dibunuh iya tang meh iya tu nelap ga taja iya orang kering orang tegal berani begitu nelap ngembuan penelap ati laban nya ukai nyengala ke munsuh deh. Enti nyengala ke munsuh ni laban garai. Bisi orang ke nulung garai tu madah ke iya orang ke munsuh sida iya dia. Iya ke selalu ngachau ngerigau menua sida iya dia empu. Endang sigi saging udah dipadah ke orang tang iya takut-takut madah ke. Sida serumah tauka orang rumah Belabong nya. Laban dikira iya orang rumah Belabong enti dipadah sigi enda pechaya. Nya kebuah garai tu nyimpan utai ke bekenya nemu iya. Eh. Laban enti orang nya enda pechaya legi nyau ngasuh sida bemunsuh enggau pangan diri nyu balat agi. Laban sida tu ke selalu enda begulai manah kin kitu. Utai ke nyadi nya endang beduduk ari saging ke jai ati laban ke keran ka jadi enggau rami suba. Eh. Nya pun sida iya tu saging tu ngaga ulah kena menuku. Nyadi kaul sida tu enggau bala ke bukai sigi manah. Nadai jai. Nyadi orang ke bukai ba rumah sida Belabong nemu mimit sida nya iya nya Seliman enggau Minggang aja. Laban dua iku nya sigi dekaul saging dulu suba tang diatu nya udah nguji ka meranggang kediri ari saging. Enggai dua iku nya kelalu debai iya pia. Tang kebuah dua iku nya nyu nurut ke utai iku saging. Takut laban Saging tu tegal kering ga enggai ke dijamah Saging. Cuma ga pia deh ko runding dua iko nya tadi nya. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke datai di rumah din tadi orang bukai ke manjung nama deh gaga murang laban kedua iya bisi ga ngemai pala enda mayuh ukai semua sida bebai ke pala laban ingat kita munsuh ke laban sida tu din tadi rumah munsuh nya tak pandai uhh nadai orang ke nyengala kering sereta berani. Nyamai amat sida nemu ke munsuh dia tak nadai nadai beleman nyu baka orang ke mual manyi uhh. Nadai ngelaban deh. Ya kenu ko cherita maya nya gaga amat sida serumah nya meda penatai bala sida garai udah bisi dia. Kati ko enda gaga laban penanggul ke nyadi ba sida lebuh sida garai nya ke nadai. Enti garai bisi dia tentu nya jampat putar enti munsuh bisi dia tentu ulih gagai sida ulih laban. Ke nya nya kebuah gaga diatu orang ke dikarap. Orang ke ulih ngeringka sida iya nyau udah bisi begulai enggau sida datai dia baru. Nya kebuah gaga. Nyadi niki meh sida tu ke rumah kenu ku cherita dia meh orang tai empai entu terenah enda duduk. Saging dudi nanya ku tai saging ga garai dudi nanya ku tai bukai. Iya nanya bekeni ko ipal iya bekau ke udah kena sumpit munsuh. Sekali meh meda ipar iya tetap pansut regas baka ke sida ke nurun suba empai bisi nadai nama-nama ne. Nyadi kenu ko cherita maya nya pu bayak meda ipar bayak meda adik tersangka aku tak kebukai meh ninga rita tak kena sumpit. Hah utai tu nyadi enggai enda maya aku ke nadai ditu. Iga ke dek enda tebalas kediri da dek. Pia dek ko Garai. Enggai nyadi malas tu ika. Utai nya ke nyadi nadai dep peda. Enti dep peda enda jugau aku. Enti iya aku agi regas baka tu sigi aku laban. Tang maya nya udah aku kena sumpit aku nyu berasai bepusin pala aku nyu rebah sepi aku. Nasib rami nya. Ulih ngambi tai manuk lintung ke baru rumah kin, iya nemu petua nya lalu dunsut enggau nya. Ari nya aku tau berasai nyamai, nyu berasai ngeleda, nyu nadai ngawa agi. Neh, enti nadai rami nya enggau aku maya nya, dep pelaba ka aku. Mati meh aku. Enda sida nemu aku mati nama mati nama. Enti munsuh nya tak mumpung aku. Eh, nasib ga agi idup. Munsuh nya udah aku ke ngeleda nadai da peda, nadai gia nya banga berani. Enti iya berani nyau mansang iya ga agi. Aku kitu. Pia deh ko. Kenu ko Bayang nya tadi bejako enggau ipal iya. Ya. Nyadi nyau ke puas-puas sida iya berandau dia kenu ku cherita dia megarai nyuna berasai mulut iya nyebut ngagai ipal iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nyadi utai ke dikerandau ku tu kira randau kitai sebilik aja. Maya nya nyelemai hari maya orang bukai ke nadai nunga sida iya agi. Anang ga ngemanjai ke iya. Tang enti kita pechaya utai ku aku tu nyadi kita tau bejaga an tau besedia enti kita betemu enggau orang kenu ku aku tu. Nyadi enti nitih ke mimpi aku laban remaung iya ke nulung nyaga aku bisi betemu enggau aku madah ka utai ke nyadi tu ukai orang bukai ngereja ka nya. Iya nya dipadah ka remaung nya ngagai aku endang sigi saging. Kita pechaya ke enda amat aku udah madah tang kita bejaga aja. Aku pan enda meh pechaya ke utai tu terubah iya tang orang ke nulung kitai enda kala iya ka ngemedih deh. Enda kala iya ka Nya nyadi batu api nyabung dek belaya enggau bala diri empu. Utai tu dipelaba ka aku endang sigi amat. Aku enggai nyebut tu ba rumah sida belabung din laban aku meda kaul sida serumah nya bangat manah amat enggau pangan diri. Nyadi dipelaba ka aku anak mit ke mati nya, anak Sunan ke mati nya endang sigi kereja iya. Neh. Tang kati ku enggau laban nadai siku orang meda enggai nyadi nyangka baka nya. Pia deh ko Garai nya tadi. Nyadi bisi silap mimit de tusi ba tusun ke 12 kemari. Ukai saging ke tulung remaung. Garai tu kebuah iya ke kering tegal tu. Nyadi saging tu kenu ku cherita kering baka nya ukai tulung remaung nadai tulung utai. Bisi bisi silap ba tusun nyin kemari. Salah sebut. Nyadi saging tu ngembuan ulah ke jai nadai orang ka nulung saging tu. Iya ke batang amat ngambi kitai bela nemu ngambi ke terang ba sekali tu garai tu ke tulung remaung. Nyadi iya ke madahka garai nya dalam mimpi iya, endang sigi remaung ke nulung iya nya. Nyadi meda ninga garai tak nyebut munyi nya ba bayang tadi, nyadi bisi nal ga ati bayang tu ka nyebut-nyebut utai nya amat. Laban kebuah ka nyebut utai nya amat, iya ingat maya sida ke bela berebut ngambi. Rami nya pulai lebuh maya ke ditaban ke munsuh suba. Iya anang sigi berat-rat ngasuh nama tu bela begiga ke rami nya lalu sapa tepeda ke rami tau madah ke iya ngambi ke iya. Betemu enggau munsuh nya ngerebut rami lalu naban ke nya pulai. Pia deh ko. Enti orang nadai nyaga rami nya, iya sigi nadai pengawa bukai ngira naban nya aja. Bepantap enggau orang sigi enda, iya sigi ka naban ke rami. Pia deh ko aum iya suba maya sida ke mansang suba. Nyadi maya nya pia mega garai ngasuh. Baying nya nyaga rami nadai ngasuh saging lebuh maya rami ke udah retaban ke garai engkah ba endur langkau pemasuh din. Tang meh maya nya saging enggai enda enggau iya nyaga nya enggai enggau orang pantap din. Reti nya udah temu pengawa saging tu endang sigi amat ka kerami nya aja. Enggai betulung orang maya utai ke tusah utai ke berat din. Pia deh ko. Runding tudah bayang. Ari nya engka ka amat amat ko. Ika garai tu. Pia deh ko. Saging nya eh ko. Bayang nya tadi bejaku enggau ati iya empu. Nyadi nyu ke puas puas mulut tudah. Garai tu tadi ulih nutup utai ke bekenya. Nyadi mulut bayang tu da takut, takut ke iya enda ulih nutup nya. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke ngetas ulit kin ila garai enda entu ka ngemai bayang nya enggau kin. Kesatu enggai ka. Bulih hal laban saging endang sigi bisi din. Kedua, enggai ke mulut ipal iya nya nyau keranjur sebut nyebut penyalah saging iya ke udah ditusi garai ngagai iya nyadi dalam mimpi garai. Ha nya utai ke enggai. Garai tu kenu ku cherita. Enggai ke utai nya ditemu orang, enggai ke laya sida nyau balat agi. Laban garai tu kebendar iya enggai belaya enggau diri sebala. Nya kebendar iya. Tang utai tu udah nyadi begitu iya ka bejaga aja. Nya leka kitai sida tu ke bekenang ke utai baka nya. Nyadi taja baka nya kenu ku cherita garai baying sida sebilik nya nadai betusi ngagai orang bukai ah. Pengawa ke utai ke ditusi garai ngagai sida en tadi sida sebilik nadai becherita ngagai sida serumah nya. Enda. Laban garai bisi dia bererat iya enda ngasuh madah sida serumah enggai ke utai nya pechah datai ba saging empu enti utai nya enda amat. Laban nadai tanda. Enggai ke sida nyu belaya besai ketegal utai ke enda temu semina dalam mimpi. Pia deh ko garai tu tadi. Nyadi leka kitai sida tu. Diatu kitai nyu ngenang. Bala rumah Belabong bisi bepadah ngagai rumah Sudin kia ngetas ulit anak Sunan ke mati labuh kenu ku sida iya maya sida ngayau suba. Nya. Nyadi nama deh bepadah meh orang nyadi maya nya sida ke ba rumah uhh Sudin dia nurun tang Baing kenu ku cherita enda enggau nurun. Nya. Enda enggau nurun kin laban ke enda dasuh ipal iya garai takut ke bisi hal enggai ke nyu belaya din. Pia deh ko nyadi tu ukai rami nama ngetas ulit. Pia deh ko garai bejako enggau Baing enda meh enggau. Nyo nama deh kitai bela nemu pengawa ke ngetas ulit tu. Nyadi sida nurun kin meh kelemai. Laban semalam-malam nya sida iya nyenggai ulit nya pagi pegila kenu ku cherita baru ngetas ulit. Nyadi semalam-malam maya ke nyenggai ulit nya macham main ke dibantai sida dia kena ngemanak ke malam orang ke betundi macham utai dia. Ngambi kena berasai nganti hari ke pagi endur ngetas ulit pia deh ko. Nya nama deh malam nya kenu ko cherita saging tu tadi baka kena jenuh segau kulu segau kili nama utai ke digiga iya enda temu orang tena jenuh baka kena nyamai deh. Nyadi meda tudah saging nya ke baka nya dia megarai lalu nanya apo unggal lapa deh tak baka udok ke labuh anak ah. Tak enggai jenuh tena duduk ditu meh kitai betunga ditu oh. Anang segau-segau legi teterap tingkap legi. Tusah laban nya. Dek meda anak mit ke teterap nya ke redai nya. Peda dek nya sehari tu kitai pegila anang ngetau ulit nya. Aa nya kebuah anang sesegau. Pia dek ko garai nundi tudah saging. Nyadi ko kenu ko garai iya nya tadi kira jaku betundi ngambi ka. Saging nya tak nuduk kediri ngimbai dia laban iya ka ngerandau siku nya ka ninga jaku siku nya. Tang meh Saging ninga garai ke munyi nya iya lalu mirah mua iya. Mua iya mirah iya lalu nuduk kediri ngimbai orang bukai kin enda ngimbai garai ke dia. Garai ngasuh iya duduk tadi. Mua iya nyu mupuk lain. Laban dikira iya garai tu tentu nemu ulah iya. Nya kebuah garai tang mansut ke jaku munyi nya. Pia deh ko. Ko anak atau tudah saging tang garai tu tadi jaku bungah laban garai berani jaku bungah baka nya iya akan meda bekeni gaya saging ninga jaku iya nya. Tang beduduk ari jaku nya tadi iya meda mua ga mua saging tang mirah lalu duduk baka ke rengum-rengum ah baka ke pedih ati. Baka ke enggai merening garai agi tang iya duduk lalu ngimbai orang bukai. Mayuh bala bujang ke bukai dia deh. Enda jauh iya ari sida Seliman sida Minggang te nya ga sigi bakih iya nya. Tap orang nya kenu ku cherita. Nadai entu nya enggau iya diatu laban ulah iya sigi amat enda berubah. Nyadi sida Seliman sida Mingang tu nangi nangi ke Saging okay nangi ke Saging nangi ke Garai. Laban enti Garai nemu sida tu bisi kaul enggau Saging nya tentu Garai enggai meda sida nadai tan sida tiga penggau Saging nya enda metan. Aa nya kebuah sida tu nangi deh. Nyadi kenu ke cherita maya nya ka penda. Saging ga ngenuduk diri lalu ngimbai dua iku nya Seliman enggau Minggang. Kira baka minta kaul nya meh nya enti bisi nama hal ngambi kedua iku nya nulung pia deh ko reti utai ko ati Saging din. Tang dua iku nya udah jauh enda berubah ati enda iya nemu tadi. Nyadi meda baka nya. Dia megarai lalu angkat ari penuduk iya lalu duduk ngimbai saging agi. Kenu ku cherita maya nya nyu keput-put ati saging lebuh maya garai ke nuduk angkat ari endur penuduk iya lalu nuduk kediri ngimbai iya dia. Nya. Nyadi maya nya ati iya enda mung angka bisi kesal bisi enda meh nya. Meda baka nya garai tu laban ke nemu meda orang. Iya perlu bejaku, Nih, lapa tak lain pendiau deh unggal? Nama baka nya deh? Iya. Iya kitai ke kering berani tu unggal. Anang bangat baka nya. Enti tu nyu baka. Nyau baka udok takut ke jugam. Meda aku ke datai ngimbai dek kitu. Nadai aku tu tau makai dek unggal. Nyu ka berandau enggau dek, ka begulai enggau dek. Rindu meda dek. Nya aku tu tak duduk ngimbai dek kitu. Meda dek ke kebul kulu kebul kili tadi. Angka bisi utai digiga ku aku. Dek lalu enda nyaut aku. Pia dek ku Garai. Nadai unggal. Sigi baka aku sigi nentu jenuh ka duduk. Ngelama tu baka nya meh. Sekumang aku ke ninga ipar dek bayang ke bisi kena sumpit munsuh suba. Aku sigi semampai enda nyamai lalu mupuk ku bejaga kin kitu teleba tu teleba sesegau nyaga rumah kami tu. Nyadi mati ga. Anak tudah Sunan nya suba ngasuh aku balat gi bejaga, nya kebuah aku ke peda dek bejalai kulu bejalai kili laban ke nyau teleba enda entu teleba duduk. Pia dek ko Saging. Au pia. Pia dek ko Garai. Manah mih enti pia deh. Nyadi berengkah ari pengudah kitai ngetas ulit tu ila unggal. Iya ke bejaga malam laban dek kenakal agi segau-segau. Dek unggal takut ke munsuh bisi datai ngagai menua kitai kediri aja. Nyadi orang bukai kira menua meniga meh sekali bejaga ngagai ke tinduk orang bukai. Tang dek laban kenakal udah teleba munyi ku dek kediri aja ila unggal. Baik sigi enda tinduk deh. Pia dek ko. Garai nundi tudah Saging tadi. Anang bekenya ga unggal meda aku ke madah kediri teleba segau-segau nyuka dasuh diri kediri. Aku ka mih idup. Kati enti aku tesumpit orang tak mati. Nadai kita nemu. Bisi munsuh ke niki rumah enti aku tak mati ukai dapat madah. Pia ga ko Saging nyaut garai tadi. Nya, nemu ga iya nyilat jaku siku nya. Nyadi kenu ku cherita betundi nya unggal enda ulih kena kitai betundi. Enti kitai enda nemu betundi bebuti tauka berandau pangan diri enda tau begulai enggau orang kitai. Nyu semampai rengung-rengung belama. Nya aku kena nyamai meda pendiau dek tak rengung-rengung tadi datai kitu. Merindang dek ngambi ke dek badu rengung ngum. Iya ga dek dipeda aku nyu baka udok takut ke jugam nyu keleput iko. Iya dek ko. Garai nundi tudah saging. Enda unggal nama utai ke nakut ke aku. Enti aku takut enda aku nyaga rumah tu ka ninggal kediri suba. Nyamai agi ke aku begulai enggau kita ngayau kin temu bala mayuh. Pia deh ko iya. Nya empa pemerani aku kediri aja sanggup nyaga ditu. Pia deh ko iya. Ni ipar deh tak nadai enggau deh unggal. Lapa iya bangat tak deh tapuk ke deh nyu delalai ke deh. Anang baka nya meh enggau ipar. Kitai enti bisi ipar nya ke dasur kitai enti bisi munsuh. Bisi pengawa ke berat. Nadai orang baka ngedi tu, ipar delalai. Pia ga ku Saging ngambi kena berupai agi meh iya ke takut ke siku nya. Ngena nya meh nyilat nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya, eih sigi enda dasuh aku awak ke tinggal din. Laban bisi aku tu datai kitu ngulu ku orang deh. Enggai ke nadai nyaga rumah. Ni nemu maya kitai ke bejalai tang bisi utai ke jai nyadi di rumah nadai orang ti enda ditinggal ka aku din. Nyu da bai kitu magang. Pia deh ko Garai nyaut Saging nemu ga Garai tu tadi. Nyadi udah tu ila da pelaba ka aku. Angka pedih munsuh ka betundi enggau ipal aku nya deh. Enda aku bangat ngelak ke baka nya deh. Bisi aku magi ke utai ke engka utai ke bisi aku ngambi ke munsuh nemu diri. Laban tu tadi munsuh udah nyumpit ipal aku nya. Nyau ngerari kediri enti baka iya enda rari. Empai temu meh taja ipal ku nya nadai diberi utai. Tang diatu tau enti munsuh nya ka nguji nyumpit iya baru. Enti ulih sumpit iya, pia ga ko Garai tadi kira ngegap Saging. Nyadi ninga Garai nya munyi nya kenu ko cherita Saging nya tadi nyut keleput-keleput munyi iya. Nyu berupai enda iya ngeleput takut deh laban kira iya udah tegal meh. Baying nya. Enda alah ranggil ku agi meh nya. Pia deh ko runding iya. Nyadi kenu ko cherita sagi agi iya empai tulih ke rami nya. Iya sigi agi ka munuh saging enti ulih. Ok munuh saging, munuh baying enti ulih. Tang enti enda ulih kati ku enggau. Tang iya meransang diri bekeni jalai, bekeni chara sigi agi tapat iya. Tang diatu iya udah ninga garai nya nyebut ipal iya nya udah diberi iya pengaruh meh nya nyadi munsuh anang nundi-nundi iya ngapa. Pia deh ko garai nya bejaku ba mua Saging tadi minta dinga tang dini bisi utai ke disebut iya nya nadai nya deh. Nadai nadai munyi ko utai ko garai nya tadi. Tang nya iya laban bisi ka nemu-nemu bau iya nyebut utai baka nya ba Saging. Ngambi ke Saging nya nemu takut pia deh ko iya. Nya nama deh amat udah garai ke nyebut utai ke munyi nya nyu nyu lain pendiau Saging tu. Angka iya ngasai-ngasai kediri iya nemu sapa ke makai chabi deh. Nya ke pedas ne pia ku kita. Em nyadi meda baka nya. Sida inyu majak begagai semalam-malam nya nganti ari ketawas endur ngetas ulit. Ya. Nyadi garai kenu cherita mayuh endar ga penemu iya. Nukik-nukik tudah saging nya bekeni ko pemati iya nembiak nya. Iya ke ka diketas ulit nya. Nyau lama kelama dia meh saging becherita nya munggal. Aku mimit da meh aku laju, mimit da aku jampat deh. Enda iya mati, meda aku kaki iya tekerinchir ari atas nya terengkah ba kayu ke baruh din. Tang meh nya kurang bisi pengurang mimit, aku ke nyaga laban ke enda enggau dia, aku ari atas. Enti aku enggau dia lapa aku sambut nya. Enda ai mati pelaba aku ambih meh pedih mimit tang nya nadai alah sambut unggal. Lama agi aku ke becerita bejako ngundi tu endur iya ke labuh nya. Pia deh ko Saging enti orang ke tegal sikal lanchat baka dik pelaba aku unggal angka agi amat enda labuh tang aku bisi ga pengurang mimit ari dik deh taja pe dik meda rangkal aku beketo kering peda. Tegal. Tang, angka bisi pengurang ga aku ari dik. Enti dik nyaga nyungga engka enda ga nya meh bai nasib. Pia deh ko Saging deh. Nya munggal enti kitai nyaga orang dia enu iya dia meh kitai. Nadai tau jauh. Nya siko aja utai ke jaga nama meh jauh ari iya dunggal. Tegemal kitai jenak dia ka labuh ulih tangkap biar kitai sama enggau labuh deh. Nyaga nya baru nyaga pia ke ko ko garai deh. Nyadi enda nemu nyaut nya tudah saging tadi. Enggai ke nyu mayuh agi tanya lagi amat munyi ku dek nya unggal amat munyi ku dek nya unggal betul meh nya salah meh aku. Pia deh nya aja meh utai ke ulih saut saging. Enggai ke garai nya nyu majak nanya tebukai lagi datai ba utai ke enda alah saut iya. Iya deka ati iya din. Nyadi iya ngamat-ngamat ke utai nya. Udah nya garai enda badu ke nanya. Nyau ngenang pasal ipal iya ke kena sumpit musuh nya. Enggai badu-badu iya garai tu tadi deh. Bekeni ko ipal aku nya tau tak kena sumpit musuh. Munsuh nya dipelaba ka aku enti iya orang ke ngayau. Enda patut gia siku aja. Enti iya kaga kayau anak tauka ngerampas. Bisi meh menua tiga iku. Tang enti sida dua tiga iku enda patut gia rari udah nyumpit ipal aku nya tentu ditandu dulang kia laban iya ke enggau ipal aku nya. Maya nya, tak rami nya madik aku ke indu nya. Enda patut munsuh rari ke indu nya deh. Deh pelaba ka aku unggal. Anang-anang tu bisi orang ke dikelala nyumpit ipal bai aku bayang nya. Enti iya ukai orang dikelala enda patut rari. Nama kebuah rari kerami deh enti iya munsuh. Nya sigi utai digiga sida iya. Ipal ku nya ke nyudah rebah. Enda patut ke sida rari ku rindu. Tu salah tu. Enda nyamai ati ku tu. Pia deh ko Garai bejako enggau Saging tadi. Nyadi Saging nyemupuk lain-selain pendiau ninga jako Garai nya munyi ke ka nemu-nemu. Munyi iya. Nyadi Garai endang sigi amat nemu. Iya enggai terus terang bejaku deh. Iya ka nganti saut siko nya bisi silap. Ari nya baru iya ka nangkap nya lalu madah ngagai tuai rumah sida nyedia pia. Tang maya nya puah endar Saging tu. Enda agi silap. Iya lalu enggai lama berandau enggau Garai dia. Iya ngangkat kediri lalu ke bukai nganti ari ke tawas endur ngetau ulit. Nyadi enda lama udah nya kenu ku cherita ari penyu tawas sida pun belabuh ngetas ulit nya. Nyadi nadai ari berandau ke utai baka nya agi kenu ku cherita. Berengkah ari maya nya Saging lunggai nyemek-nyemek ke empu enggau Garai takut ke ditanya iya sasat iya utai ke baka nya. Enggai ke tasat iya amat deh. Aa nya kebuah nyu nadai peluang agi Garai nasat nya kenu ku cherita sekali tu. Nyadi garai tu nadai peluang nasat nya. Jam kitai pen nyu nadai mega peluang endur becherita ke ujung agi. Nganti ke sekali da meh. Peninga cherita garai ba tusun ke 13 deleka ke aku naka tu. Nyadi tusun ke 14 ila meh kitai ninga baru nganti ku datai sekali da. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Pangau Pengingat Channel au subscribe kita ke au ngambi kitai bela bekunsi ke cherita sayau ah nyu empat iti sehari ke udah kenatai aku dua tiga hari tu deh tang pengila lusa aku enda nemu engka dua iti aja iya siti ditu siti din deh kenatai ke aku laban nitih ke peluang bisi agi peluang mayuh agi meh. Nyadi kena ku ngujung ke jaku aku, aku besampi ke semua kitai ke bisi duduk ba ruai aku ditu sama-sama gerai bulih berkat lalu mujur dalam semua pengawa. Nya aja. Terima kasih peninga.